Chini hastini kok, hukumu, tangmung, chamung, jutano naithok, kokborok, angkha, kotoi kok. Obuni bagay, angbu, kokborok no, thamjagay, sorangi tongo. Ang salbrum, kokborok poryo, tai, kisa kisa khe, swarangi. Kokborok no, fuarni, bagay, हंसते हाफा पगंगमा याफरी नहरई तंगो kokborok no joto samung rogtei rognok rogo taifanani bagai samung angui tongo class 1 ni simi class 5 joro kokborok ni compulsory subject khai rong nok rok borong no nongo hai ni kok joto borok no sorang no nongo hai kise Tongkuchang tongmong tai, bayapchari, lomsoboi, tongnoi. Jotono kokborok salni, thakchangma, tei chibai apuro. Kokborok, taibu, kuchongo, kothong, hambai.